сунатӑп эфирта яш чух, ҫамрӑк чух. Пирӗн черетлӗ кӑларӑм хӑнисем сцена ӑстисем. Вӗсем ҫӑмӑллӑнах пӗр сӑнартан теприне куҫма пултараҫҫӗ. Пӗрре хӗртеҫҫӗ, тепре култараҫҫӗ. Пирӗн хӑнасем Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗсем Евгений Уртюковпа Оксана Драгунова. Салам, Евгений, салам, Оксана. Сывлӑх сунатпӑр, Анастасия. Сирӗн театрти ӗҫтешсем пӗлтернӗ тӑрӑх, эсир театрти ку сезон пӗтӗмлетӗвӗпе чи пултаруллӑ артистсем. Ҫак хыпара мӗнлерех йышӑнтӑр, пӗлтерӗшлӗ ят-и вӑл сирӗншӗн? Пирӗншӗн, паллах, пӗлтерӗшлӗ. Театрта мӗншӗн тесен ӗҫлетӗн, ӗҫлетӗн, ӑҫта та пулсан паллӑ пулмалла вӗт-ха. Театрта та пулин ҫакӑн пек ҫӗнтерсе илнӗшӗн эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Хавас ҫакӑн пек пире тивӗҫлӗ паллӑ тунӑшӑн. Маншӑн та питӗ пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен эпӗ уже виҫҫӗмӗш хут театрта чи лайӑх артист шутланатӑп. Ҫавӑнпа та мӗн пӗчӗкренех мана пӗрремӗш вырӑнсем, ялта малти вырӑнсем, виҫҫӗмӗш, иккӗмӗш, пӗрремӗш вырӑнсем илме хӑнӑхтарнӑ. Ҫавӑнпа та театрта та чи пултаруллӑ артист ятне илни питӗ савӑнӑҫлӑ. Тен, вӑй-хал та парса тӑрать малалла Ҫапла, тӗрӗс, тӗрӗс. Апла кураҫҫӗ, ага, тата тӑрӑшса пас-ха, тепӗр ҫул та параҫҫӗ тесе шутласа тӑратӑн ҫавӑн пек. Эпир вара театр ӑсталӑхӗнче пӗрремӗш утӑм тӑвакансемпе паллашрӑмӑр. Рождаются звезды в слепой темноте, Лучи его света приходят ко мне. Кирек мӗнле ӳсӗмре пулсан та пиртен кашнин чунӗнче ача пурӑнать. Франци ҫыравҫи Антуан де Сент-Экзюпери «Пӗчӗк принц» хайлавӗнче юмах тӗнчи урлӑ пурнӑҫри лару-тӑрӑва уҫӑмлатса ҫырнӑ. Ҫак юмаха тӗпе хурса Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчи ӳнерпе музыка вӗрентӗвӗн факультечӗн хастарӗсем спектакль лартнӑ. Анчах сюжета хӑйсем евӗр ҫавӑрнӑ. Принц тӑнне ҫухатать. Хӑйӗн тӑван ҫӗршывне ҫул шыранӑ май вара тӗрлӗ пӑтӑрмаха лекет. Пирӗн сюжет тӑрӑх «Маленький принц» каялла таврӑнса килет. Эпир кун пек тунӑ, мӗншӗн тесен кун пек интереслӗрех пирӗншӗн. Ку уява эпир тахҫанах хатӗрлеме пуҫларӑмӑр. Малтан костюмсене ҫӗлеме пуҫларӑмӑр, кайран юрӑсене хатӗрленӗ. Ну, чи малтанах сценари ҫырнӑ. Принц тӗрлӗ сӑнарпа тӗл пулать. Географ, эрех ӗҫме юратакан ҫын тата хунар ӑна кам тата ӑҫтан пулнине тавҫӑрса илме пулӑшаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра тӑван планетӑра тӗп сӑнара Роза кӗтет. Анчах юратнӑ чечекӗ патне принц вӑхӑтра ҫитеймест. Вӑл пурнӑҫран уйрӑлса каять. Дай любви, огненные звезды, я так жду свет твоей судьбе. Юмахне ӑнлантӑмӑр. Ырӑлӑх шыракан ырӑлӑх патне ҫитетех. Юратма пӗлекен телейлӗ пулать тени те юрать пуль. Хамӑр ҫула манса каймалла мар, тӗрӗс ҫулпа пымалла. Тӗрӗс ҫул, юрату ҫулӗ, ырӑлӑх ҫулӗ. Пӗр-пӗрне пулӑшмалли, пӗр-пӗрне ырӑ сунмалли пек туйӑнать. Музыкӑпа художественный факультетӑн питӗ интереслӗ пулчӗ. Ытларах вӗсен юрӑпа ташӑ питӗ килӗшрӗ. Кӑҫал пур факультет та пӗр тан хӑй пултарулӑхне кӑтартать. Пӗри тепринчен юласшӑн мар, палӑртаҫҫӗ тӳресем. Эпӗ фонарь пулнӑ, мана веҫех питӗ килӗшрӗ. Эпӗ тата ташланӑ. Ку студвесна питӗ лайӑх. Ку юмах пире питӗ килӗшет. Ҫавӑнпа эпир ӑна тунӑ. Студентсен ҫуркунне килет те каять. Анчах туйӑмсем асра юлаҫҫӗ. Сцена пур енчен хӑвна кӑтартма вӗрентет. Чуна уҫать, теҫҫӗ ҫамрӑксем. Ҫакӑ пулас ӗҫре ачасемпе ӗҫлеме пулӑшасса шанаҫҫӗ вӗсем. Евгений, Оксана, эсир сцена ӑсталӑхне культура институтӗнче туптама пуҫланӑ. Ытларах мӗнле рольсене вылянӑ? Ҫапла, культура институтне эпир 2007-мӗш ҫулта килнӗ. Ун чухне добор пулнӑ иккӗмӗш курса, актерский курса. Паллах, ҫавӑн чухне пӗлмен те ҫакӑн пек пуласса, ҫакӑнта Чӑваш академи драма театрне лекетпӗр тесе, ӗҫлеме килетпӗр тесе. Институтра вӗреннӗ чухне те, мӗнле калама, малтанхи ҫулсенче питӗ йывӑрччӗ, ӑнланмастӑмӑрччӗ, ӑҫта лекнӗ эпир, этюдсем кӑтартмалла, мӗн вӑл этюд, ӑна та пӗлмен. Ҫавӑнпа та. Пире вӗрентекенсем пулӑшса, эпир пӗчӗккӗн хӑнӑхса пырса тӗрлӗ рольсем выляма тӑрӑшнӑ, мӗншӗн тесен вӗренмелле вӗт-ха. Мана, паллах, драма енӗпе ытларах килӗштернӗ темелле ӗнтӗ. Драма енӗпе ытларах вылянӑ. Ун чухнех драма енӗпе ытларах пулнӑ. Мана вара илсен институтра мана ялан паратчӗҫ кулӑшла рольсем. Эп питӗ ҫавӑн пек вырӑсла каласан серьезный роль эп выляса курман. Пӗр ҫавӑн пек самант пулнӑччӗ. Сергей Павлов, Аня Кудряшова пирӗн эпир спектакльсем лартман, эпир отрывоксем кӑна лартса пынӑ. Ҫавӑн пек отрывок пырать. Эпӗ сиксе тухап та кӑмака хыҫӗнче вӗсем тем ҫапӑҫаҫҫӗ, ҫапӑҫаҫҫӗ. Мӗн пулчӗ кунта тесе ман виҫ сӑмах кӑна каламаллаччӗ. А ҫынсем кӗтсе тӑраҫҫӗ уже. Хӑҫан Урдюков тухать, хӑҫан пире култарать тесе. Ҫапла отрывок пырать, пырать. Сергейпе Аня тем ҫапӑҫаҫҫӗ, вӑрҫӑнаҫҫӗ. Эп сиксе тухрӑм та, мӗн пулса иртет кунта? Питӗ ҫавӑн пек вырӑсла каласан серьезно каларӑм. Култармалла мар, пӗтӗм зал ха-ха-ха кулаҫҫӗ те кулаҫҫӗ. Ҫапла театра килсен вара мана пама тытӑнчӗҫ питӗ ҫавӑн пек хаяр, вырӑсла каласан серьезный рольсем. Тӗрӗссипе шутласан манӑн камит ролӗсем кунта театрта питӗ сахал. Мӗн тума ҫавӑн пек институтра мана ялан кулӑшла рольсем паратчӗҫ, театрта вара драма ролӗсем, ҫавӑн пек йывӑр рольсем пама тытӑнчӗҫ. Интереслӗ, тӗлӗнмелле. Хӑвӑра вара хӑш ролӗсем ытларах килӗшеҫҫӗ? Ну, мана килӗшеҫҫӗ халӗ, мӗн уже хӑнӑхса кайнӑ темелле. Ҫав драма йывӑр рольсем мана ҫавӑн пек килӗштерех параҫҫӗ, мӗншӗн тесен вӗсемпе ӗҫлеме йывӑртарах. Камит ролӗсене маншӑн темле ҫӑмӑл тума пек, а драма ролӗсене ҫӗме питӗ йывӑр. Маншӑн драма рольне выляма мана ҫывӑхрах. Мӗншӗн тесен эп чуна парса вылятӑп тенӗ пек хамӑн веҫ ӑшри туйӑма кӑларатӑп эп сцена ҫинче. Ман урӑхларах рольсем выляса курас килет. Ҫивӗчрех, вичкӗнрех рольсене выляса курас килет. Камитре выляса курас килет ман. Мӗншӗн тесен вӑл енӗпе ытлашши ӗҫлесе курман эпӗ. Ман шутпа малашне шанса параҫҫӗ пуль-ха тетӗп ун пек рольсене. Пихампар чунӗ манра мюзикл республикӑри театр тӗнчине ҫӗнӗ варкӑш илсе килчӗ. Сире ҫак жанрта ӗҫлеме йывӑр пулмарӗ-и? Паллах, вӑл пирӗншӗн ҫӗнӗлӗх пулчӗ. Эпир театрта миҫе ултӑ ҫул? Улттӑмӗш ҫул ӗҫлетпӗр. Улттӑмӗш ҫул эпир театрта. Паллах, эпир кулӑшла, хаяр ҫамрӑк. А кунта мюзикл пулчӗ вӑл. Кунта юрламалла, ташламалла, вылямалла, ташшине аса илмелле. Каран роль, ролӗпе те вылямалла, ташламалла та, тата юрламалла та ҫав вӑхӑтра вӑл пирӗншӗн ҫӗнӗлӗх пулчӗ, ҫапла та йывӑр пулчӗ. Мӗншӗн тесен унта хӑшне ташшине аса илсе пымалла-ши е рольпе мӗнле вылямалла тесе ҫавсене пӗрлештерме пире ҫамрӑксене пӗрремӗш хут вӑл пирӗншӗн йывӑртарах пулчӗ чӑнах та. Пирӗн Алена вара вожатӑй ӗҫне килӗштерет. Ҫурхи смена мӗнлерех иртнипе паллашма вӑл Шупашкар районне ҫитсе килчӗ. Ӑс-тӑна аталантаракан кружоксем, спорт ӑмӑртӑвӗсем, пултарулӑх конкурсӗсем. Ачасен валли ҫуркуннехи каникул ирттерме халь тем те пур. Эпир вара пур ӗҫе те пӗр харӑс тӑвакан вырӑна ачасен канӑвне ирттерме тата сывлӑха ҫирӗплетекен лагере ҫитрӗмӗр. Ҫуркуннехи сменӑсем ҫуллахинчен мӗнпе те улшӑнса тӑнине халӗ кайса пӗлетпӗр. Лагерьти пурнӑҫ шухӑ та хавас. Иртен пуҫласа каҫчен ачасем вӑхӑта усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Акт залӗнче акӑ иртенпех ташӑ вӗренеҫҫӗ. Салам, Настя. Салам пурне те. Настя, эс ку лагере миҫемӗш хут канма килтӗн? Эпӗ ку лагере виҫҫӗмӗш хут килтӗм. Настя, каласа пар-ха пире, эс ӑҫтан килтӗн тата ку лагерьте сана килӗшет-и? Ма ку лагерьте питӗ лайӑх килӗшет. Эпӗ Муркашский районтан Нискасси ялӗнчен килнӗ. Аякрах мар. Каласа пар-ха пире ҫакӑнта вот хыҫалта мӗн пырать? Эпир кунта стартина хатӗрленетпӗр. Стартина вӑл ташӑ кун кӗрсе. Вожатӑсем анчах та пире пулӑшаҫҫӗ. Ачисем те тӑрӑшаҫҫӗ ҫавӑн пекех. Кунта халь пирӗн хальхи современный ташӑ хатӗрленетпӗр. Пирӗн лагерьте питӗ нумай конкурс. Анчах та пирӗн ку чи лайӑх конкурс стартина. Эпир кунта костюмсем уже хатӗрленӗ, анчах та пирӗн ачисем хӑйсем движенисене тӑваҫҫӗ, музыкине те хӑйсем тунӑ, вожатыйсем те пулӑшаҫҫӗ, паянхи кунччен те пирӗн пулса ҫитет. Вожатыйсем мӗнле ӗҫлени килӗшет-и сана кунта? Шутсӑр лайӑх килӗшет. Питӗ лайӑх вожатыйсем, ҫӗнӗ юлташсем те тупнӑ. Питӗ лайӑх ҫитереҫҫӗ, питӗ чаплӑ. Киносене ҫӳретпӗр, спортзала ҫӳретпӗр. Настя, ҫакӑн пек лайӑх лагерьте каннӑ хыҫҫӑн хӑвӑн та вожатый пулма ӗмӗт ҫуралмарӗ-и? Ман ҫакӑн пек каннӑ хыҫҫӑн вожатый пулма ӗмӗт ҫуралнӑ. Питӗ вожатый пулас килет. Ҫитӗнсен вожатыйне вӗренме каятӑп. Ачасем кунта стартин валли хатӗрленеҫҫӗ. Эпӗ те вӗсемпе кайса ташласа пӑхам-ха. Ташӑсем пирки пӗлтерм-ха. Тата кунта мӗн тӑваҫҫӗ-ши? Кайса пӗлем-ха. Салам, Вика, салам, Володя. Салам. Салам. Паян эпӗ те сирӗнпе спорт вӑййисенче выляса пӑхрӑм. Сирӗн ҫавӑн пек спорт вӑййисем нумай кашни кунах пыраҫҫӗ-и? Кашни кунах. Пӗрмаях хутшӑнатӑр-и эсир унта? Пӗрмаях ҫав. Кашни хӑйӗн вырӑнне пӗлет. Камӑн мӗн тумаллине, пирӗн кам ташлать, кам ӳкерет, кам чупать. Эп ҫак лагерьте пӗрремӗш хутчен мар, виҫӗ хутчен пулса. Мӗн ытларах килӗшет сире кунта лагерьте? Мана кунта килӗшет столовая. Мана дискотекӑсем килӗшеҫҫӗ, спорт вӑййисем килӗшеҫҫӗ тата тутлӑ чытараҫҫӗ кунта. Пирӗн кунта дискотекӑсем, кино кӑтартаҫҫӗ. Тата телефонпа, компьютерпа ларма вӑхӑт ҫуккӑ. Ҫавӑнпа мана кунта питӗ килӗшет. Кунта юрӑ илтӗнет иккен. Эпӗ те вӗсемпе кӗрсе юрласа пӑхам-ха. Алые паруса, алые паруса, алые паруса, паруса, а соль плюс равно любовь. Ачасен канӑвне кӑсӑклӑрах йӗркелес тесе лагерь ӗҫченӗсемпе вожатӑйсем мӗн кӑна шутласа кӑлармаҫҫӗ. Кашни ӳсӗм валли уйрӑм программа. Ачасемпе ӗҫлеме питӗ аван. Вӑхӑт хӑвӑрт иртет. Ачасем хӑйсен савӑнӑҫ, ачасем савӑннине курсан хамӑрӑн савӑнас килет. Ачасемпе ӗҫлени пурнӑҫра питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен ачасене пуҫтарма вӗренмелле, вӗсемпе вылямалла. Ачасен кунтан каяс килмест. Вӗсем макӑраҫҫӗ. Смена хушшинче эпир туслашса ҫитетпӗр. Ҫавӑнпа та пурнӑҫра юлташсем пекех. Эпӗ кунта пӗрремӗш хут вожатый пулса ӗҫлетӗп. Эпӗ кунта эпӗ кунта канса курнӑ, ҫавӑнпа та ман кунта питӗ килес килетчӗ вожатый ӗҫлеме. Манӑн юлташ мана чӗнчӗ, эпӗ шутларӑм каяс пуль тесе. Вот килтӗм. Ачасем, ачасем питӗ аван, ачасем пӗр-пӗрне питӗ юратаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе выляҫҫӗ. Мана питӗ килӗшет тоже, мана питӗ килӗшет вӗсемпе выляма. Пурне валли те лагерьте чуна илӗртекен киленӗҫ тупса памалла. Ҫанталӑк ӑшах мар чухне пӳлӗмре вӑхӑт ирттерме тивет. Ҫуркунне килнӗ чухне ачасем вӗсемпе пурӑнан кунта отрядсем сахалтарах. Сахалтарах ачасемпе пурӑнан уже пӗр ҫемье пек. Кунта ну, туда сахалтарах выляпӑр. Вожатый вӑл професси мар. Вӑл професси мар, калаҫҫӗ професси мар, а призвание вӑл пулать. Ҫавӑнпа вӑл кашнин вӑл пулмасть ӗҫлеме. Кашни ӑна тоже вӗренес пулать, кашни сменӑпа, кашни кун, кашни ҫул. Ӑна вӗренес пулать, кашни кун тӑвас пулать хӑвӑн ӗҫне. Ҫавӑнпа ачасем килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа пулмасан вӗсем килмеҫҫӗ. Ачасене туйӑмӗсене пӗлсе тӑмаллах. Ачасем ӑнланччӑр тесен вара хамӑрӑн ача пек пулмалла. Вара юлташ пек пулатпӑр, пӗр-пӗрне ӑнланса калаҫатпӑр. Вара отряд та питӗ дружный пулать, смена та лайӑх иртсе пырать. Смена вӗҫленнӗ май ачасемпе уйрӑлас килмест. Пӗрисем ташӑ-юрӑ ӑстисем пулсан пӗчӗкреххисем акӑ сӑрӑсен тӗнчине путаҫҫӗ. Ксюша, эсир кунта питӗ интереслӗ ӳкеретӗр. Каласа пар-ха пире мӗн ҫинчен эсир ӳкеретӗр тата мӗнпе ӳкернине? Эпир кунта пластилинпа ӳкеретпӗр. Эпир питӗ ҫуркунне кӗтетпӗр, ҫавӑнпа эпир пӗр кунта улмуҫҫисем ӳкеретпӗр, чечексем питӗ нумай. Ҫавӑншӑн тата пирӗн снеговики те ирӗлме пуҫларӗ. Кайӑксем вӗҫсе килеҫҫӗ. Хӗвелӗ те йӑл-йӑл кулать. Сана лагере ҫак килӗшет-и? Лагерь мана питӗ килӗшет. Мана питӗ килӗшрӗҫ хамӑрӑн вожатӑйсем. Вӗсем питӗ интереслӗ, тӗрлӗ-тӗрлӗ вӑйӑ выляттараҫҫӗ, хутшӑн конкурссенче хутшӑнтараҫҫӗ. Ялан пире пулӑшаҫҫӗ. Ман лагерьтен каяс та килмест. Килмест. Мӗншӗн тесен кунта питӗ интереслӗ, кунта пит нумай ачасем, вӗсемпе кашнипе выляма, калаҫма пулать. Килте эпӗ хамӑн пӗчӗк пӗчӗк шӑллӑмпа анчах, ҫавӑнпа манпа выляма та пулмасть. Чӑнах та лагерьти пурнӑҫ питӗ хавас. Ҫавӑнпа эпӗ пурне те пурнӑҫра пӗрре те пулсассӑн кайса канма е вожатый пулса ӗҫлеме сӗнетӗп. Евгений, Пахмат хаяр кашкӑр сӑнарӗ мӗнлерех эсир ӑна йышӑнтӑр? Пахмат ролӗ мана питӗ йывӑр пулчӗ. Мӗншӗн тесен унта хаяр, чем усал, а эп хамӑн пек мар. Я питӗ ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Маншӑн хама темле хуҫса улӑштарма питӗ йывӑр пулчӗ. Ҫак паллах та мана унччен пахматчен хаяр рольсем паркаланӑ, Ман вӑл кӑштах юлнӑ, вырӑслаласан опыт. Мӗнле унта мӗн каламалли, ӑҫта, ҫапах та режиссер питӗ хытӑ пулӑшать. Режиссер мӗнле калать, если эс ӑна ун пекех тӑван, вӑл мӗнле каланӑ пек, питӗ ҫӑмӑлланса кать. Кайран уже прогонсенче вырӑсла каласан уже маншӑн уже питӗ ҫӑмӑл пулчӗ ҫак роль. А чи малтан мӗнле ҫак образа выляттармалла хӑвӑн ӑшра, мӗнле вӑл калаҫать, мӗнле утать, мӗнле кӑшкӑрать, ҫынсене персе ярать, питӗ йывӑр пулчӗ малтанрахпа. Оксана, эсир ытларах драма енӗпе вылятӑр. Ытарайми ҫу кунӗ спектакле илсен ҫак сӑнар, Валентина сӑнарӗ ҫывӑх-и сирӗншӗн? Драма ролӗсене чӑнах та мана ҫывӑхарах выляма. Валентина ролӗ те маншӑн ҫывӑх сӑнар пулса юлчӗ. Ҫапах та мана режиссер каланӑ пек Наталья Алексеевна калатчӗ, вӑл ял хӗрӗ мар тетчӗ, вӑл хуларах хӗрӗ. Эп ял хӗрӗсене вылянӑ-ха та. Вара шутларӑм, вӑл тата ҫамрӑкрах, 18 ҫулхи хӗр. Вара мӗнле каламалла, вырӑсла воодушевленная. Ҫавӑн пектерех. Вара мӗнле ун сӑнарне, ун образне кӗрсе кайса, хам витӗр кӑларса, ман шутпа, питӗ лайӑх сӑнар пулса тухрӗ пек туйӑнчӗ мана. Манӑн ҫамрӑк ӗҫтешсем вара Кириллпа Настя хӑйсен пултарулӑхне ГТО виҫисене хӳтӗленӗ ҫӗрте тӗрӗслерӗҫ. Атя пӑхса илер сюжета. Нумаях пулмасть пирӗн ҫӗршывра ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр нормативӗсене тавӑрчӗҫ. Республикӑра пурӑнакансем, уйрӑмах ҫамрӑксем, хапӑлласах йышӑнчӗҫ вӗсене. Кӗлеткене пиҫӗхтерме тӑрӑшаҫҫӗ халӗ. Ӑна валли ятарласа хатӗрленмелли лаптӑксем те уҫӑлма пуҫларӗҫ. Вӗсенчен пӗри Чӑваш патшалӑх университечӗн улттӑмӗш общежитийӗнче хута кайрӗ. Ҫак студире пӗччен те, ушкӑнпа та тӗрлӗ хӑнӑхтарусем тума май пур. Сывлӑх чи хаклӑ пурлӑх теҫҫӗ. Эпӗ те ҫакӑнпа килӗшетӗп. Ҫак каларӑшпа килӗшнипех пулӗ ҫак тӗлӗнсе каймалла ГТО студине ҫӳретӗп. Чи пӗлтерӗшли вӑл, паллах, манӑн пурӑнмалли общежити ҫумӗнчех вырнаҫнӑ. Апла пулсассӑн эпӗ кунтан кайсассӑн тӳрех ҫӑвӑнма пултаратӑп, манӑн шӑнса ҫӳремелле мар. Унсӑр пуҫне кунта тӗлӗнсе каймалла ҫӗнӗ хатӗрсем, спорт тӗсӗсем валли илсе килнӗ. Пурте вӗсем ҫӗнӗ, пурте чаплӑ, пурин те, пуринпе те чупсассӑн, пуринпе те хатӗрлесессӗн спортри ҫитӗнӳсем те пахалӑхлӑ пулмалла. Сывлӑх сунатпӑр. Эпир ҫак студине хамӑр сывлӑха тӗрӗслеме килтӗмӗр. Салам, Катя. Эпир ГТО нормисемпе паллашасшӑн. Юрать, паллаштарӑп. ГТО студийӗн алӑксем яланах пурин валли те уҫӑ. Университетра куҫӑмлӑ майпа вӗренекенсем вара тӳлемесӗрех ҫӳреҫҫӗ кунта. Ытти студентсем те, ӗҫлекенсем те хаваспах килеҫҫӗ. ГТО нормине тултарма вӑтамран 3 уйӑх кирлӗ. Халӗ эпир ГТО нормине мӗнле хатӗрленине пӑхса илетпӗр, ҫан-ҫурӑма хускатса илӗпӗр. Ку пире аманасран хӑтарӗ. Пуҫлар-и? Атьӑр тытӑнар. Пуҫлар. Пуҫа выратпӑр. Тепӗр ен. Пӗтертӗм. Кулсене ҫӑварса илетпӗр. Халӗ вара виҫисене пама пуҫлар. Хӗрсем суйлама пултараҫҫӗ, кӗлеткене аялалла антармалли, хӑнӑхтарӑва е уртӑнмаллине. Кайран гибкость тӗрӗслетпӗр, малалла туртӑнма каятпӑр. Каччӑсем суйлама пултараҫҫӗ, кире пуканӗ йӑтмалли, хӑнӑхтару е туртӑнмалли. Унтан вырӑнтан тӑрӑшине сикӗпӗр. Тепӗр хӑнӑхтару вара хырӑм ҫинчи мышцӑсене хытарасси. Ылтӑн халӗ отжимани тӑватпӑр. Ылтӑн значок валли 14 хут тумалла. Эсӗ вара туртӑнма пултаратӑн. Ылтӑн значок валли 13 хут тумалла. Халӗ гибкость тӗрӗслетпӗр. Маттур ачасем, халӗ вара вырӑнтан тӑршшӗне сикӗпӗр. Мана ҫак студире питӗ килӗшрӗ. Мӗнпур зачетсене аванах сдавать тӑваймарӑм ӗнтӗ, анчах виҫ уйӑх ҫакӑнта килсе ҫӳрерӗм-тӗк, эп ГТО сдавать тӑваяп, ман веҫ аван лайӑх пулать. Подтягивани туни мана питӗ килӗшрӗ. Хам мӗншӗн тесен подтягиваться тума пӗлеп. Мана та кунта питӗ килӗшрӗ. Ытларах мана пресс качать тума килӗшрӗ. Ман вӑл лайӑхрах пулчӗ. Гибкость тӗрӗслессипе вара кӑшт япӑхрах пулчӗ, ҫавӑнпа та эпӗ хама ҫак хӑнӑхтарура лайӑхрах тумалла тесе шутлатӑп. Камшӑн спорт пӗлтерӗшлӗ, унӑн, паллах, кунта килсе ҫӳремелле тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен кунта питӗ лайӑх спорт хатӗрӗсем те пур. Хамӑн туссене те эпӗ кунта килме сӗнетӗп. Эсир вара спортпа туслӑ-и, ГТО виҫисене хӳтӗлесе пӑхнӑ-и? ГТОна кайса курман пӗрре те. ГТО шкулта парать тумалла пирӗн, эп шкулта парса пӑхнӑ. Анчах та эпир спортпа питӗ туслӑ. Пирӗн спартакиада пулса иртет миҫемӗш ҫул. Министерство культуры енӗсен хушшинче эпир пирӗн Чӑваш академи драма театрӗ пӗрремӗш вырӑнта пырать. Эпир волейбол выляма та юрататпӑр, чупма та юрататпӑр. Вӑл енчен питӗ хутшӑнатпӑр лайӑхах. Ҫакӑнпа пирӗн кӑлару вӗҫленет, эпир сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Чипер. Чипер, тепре тӗл пуличчен театра ҫӳрӗр.